Nos tin un bon comprendimentu huntu ku señor Jaime, direktor di DIP, i tambe nos tin un bon komunikashon ku señor Ronnie Maduro, kual berdat ta ku nos tabata buska e derecho di famia aki su terenonan, kual tabata tereno na Alto Vista. Nos por tur pruebanan ku nan e famia aki tabata tin un tereno na Alto Vista ku nan a haya e ok for di señor Benny Sevinger, e tempu ei minister di infrastruktura, pa dal bai ku un proyekto, kual ta e proyekto di loke nos ta yama plantashon i tambe kria di peska kabaron aktual tambe den e proyekto. Aki nos por di 20 di kaminda ku señor Benny Sevinger a duna outorisashon pa e personanan aki, famia de Cuba Gil, por kuminsá ku un invershon di lokual ku nan tabata ke hasi kria i peska. I awe nos por a mira despues ku nos a kana bai, ami huntu ku e famia a bai na señor Jaime Cruz, i Jaime Cruz a yama mi despues, bisa mi: "Patrick, mi ke pa bin urgente na mi ofisina." Ora mi persona bai serka señor Jaime Cruz na su ofisina, mi a haña un baño di awa friu. Pakiko? Paso señor Jaime Cruz di ku mi: "Patrick, bo sa, nos ta yuda e famia aki 100%, pero ata prueba ku señor Benny Sevinger ku mes a duna e personanan aki e outoridat pa traha riba tereno, pero na 2016 e mesun persona, Benny Sevinger, tempu ei minister di infrastruktura, ta laga kita e tereno aki for di personanan aki. Ke men el a traha un ROP, anke mi ku propaganda riba Facebook ku bisa ami nunka ta deal ku ROP, pero ta Benny Sevinger a traha un ROP ku su firma. Señor Jaime Cruz a mustra mi huntu ku Ronnie Maduro e prueba. Esaki ta prueba ku señor Benny Sevinger a klaba hendenan aki un puñal den nan lomba inosentemente sin ku nan sa. Ata prueba aki. Anto, esaki awe ta loke nan ta bezig ta buskando derecho i, manera m'a bisa na prinsipio, nan ta ya kaba den un proseso pa un otro tereno. Anto, pakiko nos ta aki atrobe? Manera m'a bisa, pasobra ayera ta wòrdu saká for di Speed Andrade ku e gobièrnu aki ta esun ku a kita nan tereno. No ta berdat. E gobièrnu aki ta solushonando e problema ku Benny Sevinger a kousa pa nan. A pone nan invertí mas di 500 mil florin, kual tin prueba di invershon ku nan a hasi, ku aprobashon, ku tambe tin prueba di señor Benny Sevinger pa nan invertí den nan proyekto i despues ta dal nan un kuchú den nan lomba. Manera mi ta bolbe bisa, e aklarashon ta pa e komunidat arubiano sa bon, paso ami ta un persona ku ta kanando ku famia. I e famia por bisa mes kos. Pasobra mi ta kere pa e parti agrikultura, ami ta partisipando ku nan. Paso mi tambe ta den dje. Anto kiko nos ke stòp awor aki? E gañamentu. Pasobra niun ratu e gobièrnu aki a kita niun tereno for di nan.